Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သာသနာတော်နှစ် 2569 ခု၊ ကောဇာသက္ကရာဇ် 1388 ခု၊ တပေါင်းလဆန်း 14 ရက်၊ တနင်္ဂနွေနေ့၊ ခရစ်နှစ် 1 ရက်နေ့၊ 3 လပိုင်း၊ 2026 မင်္ဂလာညနေခင်း 5 နာရီ မိနစ် အချိန်အခါသမယမှာ တိပိတကပါဠိတော် အဘိဓမ္မာပိဋက ပဌာနပါဠိ ပထမောပါကော စာမျက်နှာ 80 ပတ်ရင် 269 ပစ္စယာနုလောမံ သင်္ချာဝါရော သုတ္တံ Hetuyā satthārasaṃ ārammaṇe satthādhipatiyā satthārasaṃ anantare satthāsamanantare satthāsāsane satthārasaṃ aññamaññe satthānissaye satthārasaṃ upanissaye satthāpurisāne satthāsevane satthāgame satthārasaṃ vipāke kāme āhāre satthārasaṃ indriye satthārasaṃ jhāne satthārasaṃ magge satthārasaṃ sampayutte satthā vippayutte satthārasaṃ atthiyā satthārasaṃ natthiyā satthā vigate satthā avigate satthārasaṃ. Hetupaccayā ārammaṇe satthādhipatiyā satthārasaṃ anantare satthāsamanantare satthāsāsane satthārasaṃ byāraṃ avigate satthārasaṃ. Hetupaccayā ārammaṇapaccayādhipatiyā satthā sabbattha satthā vipāke ekā avigate satthā byāraṃ. Hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā samanantarapaccayā sāsanapaccayā aññamaññapaccayā nissayapaccayā upanissayapaccayā purisānapaccayā āsevanapaccayā kāme satthā āhāre satthā byāraṃ avigate satthā byāraṃ. Hetupaccayā ārammaṇapaccayā byāraṃ purisānapaccayā āsevanapaccayā kāmapaccayā āhārapaccayā byāraṃ vigatapaccayā avigate satthā. Hetupaccayā ārammaṇapaccayā byāraṃ purisānapaccayā kāmapaccayā vipākapaccayā āhāre ekaṃ byāraṃ avigate ekaṃ. Hetupaccayā ārammaṇapaccayā byāraṃ purisānapaccayā kāmapaccayā vipākapaccayā āhārapaccayā byāraṃ vigatapaccayā avigate ekaṃ. Hetumūlakaṃ. Ārammaṇapaccayā hetuyā satthādhipatiyā satthā byāraṃ ārammaṇamūlakaṃ yathā hetumūlakaṃ evaṃ viṭṭharetabbaṃ. Adhipatipaccayā hetuyā satthārasaṃ byāraṃ anantarapaccayā samanantarapaccayā sahasā anantarapaccayā samanantarapaccayā hetuyā satthā byāraṃ sāsanapaccayā byāraṃ aññamaññapaccayā nissayapaccayā upanissayapaccayā purisānapaccayā byāraṃ āsevanapaccayā hetuyā satthā ārammaṇe satthādhipatiyā satthā anantare satthā samanantare satthā sahasāne satthā aññamaññe satthā nissaye satthā upanissaye satthā purisāne satthā kāme satthā āhāre satthā indriye satthā jhāne satthā magge satthā sampayutte satthā vippayutte satthā atthiyā satthā natthiyā satthā vigate satthā avigate satthā byāraṃ. Kāmapaccayā byāraṃ vipākapaccayā hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ adhipatiyā ekaṃ anantare ekaṃ samanantare ekaṃ sahasāne ekaṃ aññamaññe ekaṃ nissaye ekaṃ upanissaye ekaṃ purisāne ekaṃ kāme ekaṃ āhāre ekaṃ indriye ekaṃ jhāne ekaṃ magge ekaṃ sampayutte ekaṃ vippayutte ekaṃ atthiyā ekaṃ natthiyā ekaṃ vigate ekaṃ avigate ekaṃ byāraṃ. Passayavāre anupamaṃ. Passayapassanīyavibhāgavāro na hetupaccayā. Akusaladhammāpaccayā, akusaladhammūpaccarī na hetupaccayā. Vicikicchitasaṅkhāte uddhaccasaṅkhāte ekaṃ paccayā vicikicchitasaṅkhāto uddhaccasaṅkhāto moho. Abyākaraṇadhammāpaccayā, abyākaraṇadhammūpaccarī na hetupaccayā. Ahetukavipākā byākaraṇakiriyā byākaraṇaṃ ekaṃ khandhapaccayā dveyo khandhā cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ byāra. Dvikhandhapaccayā dvikhandhā cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ. Ahetukapaṭisandhikhandhavipākā byākaraṇaṃ ekaṃ khandhapaccayā dveyo khandhā khandhata ca arūpaṃ byāra. Dvikhandhapaccayā dvikhandhā khandhata ca arūpaṃ. Khandhapaccayā vatthu, vatthupaccayā khandha, ekaṃ mahābhūtapaccayā dveyo mahābhūtā byāra. Mahābhūtapaccayā cittasamuṭṭhānaṃ arūpaṃ, khandhata arūpaṃ, uppāda arūpaṃ. Bāhirajjhattusamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ āsaññācaraṇaṃ ekaṃ mahābhūtapaccayā dveyo mahābhūtā byāra. Mahābhūtapaccayā khandhata arūpaṃ, uppāda arūpaṃ, cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ byāra. Kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthupaccayā ahetukavipākā byākaraṇakiriyā byākaraṇaṃ khandha. Abyākaraṇadhammāpaccayā akusaladhammo uppajjati na hetupaccayā. Vatthupaccayā vicikicchitasaṅkhāto uddhaccasaṅkhāto moho. Akusalassa abyākatassa dhammāpaccayā akusaladhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchitasaṅkhāte uddhaccasaṅkhāte khandhe ca vatthu ca paccayā vicikicchitasaṅkhāto uddhaccasaṅkhāto moho. Kusaladhammāpaccayā abyākaradhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Kusale khandhe paccayā cittasamuṭṭhānaṃ arūpaṃ. Yathā parisāvāre na ārammaṇapaccayā, evaṃ viṭhāretabbaṃ. Kusaladhammāpaccayā kusaladhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhapaccayā tīṇi, akusaladhammāpaccayā tīṇi, abyākaradhammāpaccayā byāra. Paṭisandhikkhaṇe byāra abyākaraṃ paripuṇṇaṃ kātabbaṃ. Bāhirajjhattusamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ āsaññācaraṇaṃ ekaṃ mahābhūtapaccayā byāra. Cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ byāra. Kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthupaccayā vipākā byākaraṇakiriyā byākaraṇaṃ khandha. Abyākaraṇadhammāpaccayā kusaladhammo uppajjati na adhipatipaccayā, vatthupaccayā kusalakhandhā byāra. Yathā durūpe sahajātapaccayā, evaṃ viṭhāretabbaṃ. Kusaladhammāpaccayā abyākaradhammo uppajjati na anantarapaccayā, na samanantarapaccayā, na aññamaññapaccayā, na upanissayapaccayā, na purejātapaccayā. Yathā parisāvāre, evaṃ viṭhāretabbaṃ. Kusaladhammāpaccayā kusaladhammo uppajjati na pacchājātapaccayā, na āsevanāpaccayā byāra. Cakkhuviññāṇapaccayā byāra. Na pacchājātapaccayāpi na āsevanāpaccayāpi, paripuṇṇaṃ cattārasaṃ. Yathā nulome sahajātapaccayā, evaṃ viṭhāretabbaṃ. Kusaladhammāpaccayā kusaladhammo uppajjati na kammapaccayā. Kusale khandhe paccayā kusalacetanā. Akusaladhammāpaccayā akusaladhammo uppajjati na kammapaccayā. Akusale khandhe paccayā akusalacetanā. Abyākaradhammāpaccayā abyākaradhammo uppajjati na kammapaccayā. Kiriyābyākare khandhe paccayā kiriyābyākaracetanā. Bāhirajjhattusamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtapaccayā byāra. Uppāda arūpaṃ, vatthupaccayā kiriyābyākaracetanā. Abyākaradhammāpaccayā kusaladhammo uppajjati na kammapaccayā. Vatthupaccayā kusalacetanā. Abyākaradhammāpaccayā akusaladhammo uppajjati na kammapaccayā. Vatthupaccayā kusalacetanā. Kusale ca abyākare ca dhammāpaccayā kusaladhammo uppajjati na kammapaccayā. Kusale khandhe ca vatthu ca paccayā kusalacetanā. Akusale ca abyākare ca dhammāpaccayā akusaladhammo uppajjati na kammapaccayā. Akusale khandhe ca vatthu ca paccayā akusalacetanā. Kusaladhammāpaccayā kusaladhammo uppajjati na vipākapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhapaccayā tīṇi, paññapeti abyākataṃ-paccayā, abyākataṃ veghanā vipākapaccayā, kiriyā byākataṃ ekaṃ khandhaṃ-paccayā, tayo khandhassa samuṭṭhānassa rūpaṃ. Byākataṃ dve khandhe-paccayā, dve khandhassa samuṭṭhānassa rūpaṃ. Ekaṃ bhavaṃ-paccayā, tayo bhavā byākatamahabhūte-paccayā samuṭṭhānaṃ rūpaṃ, uppādarūpaṃ. Bahiddhāsamuṭṭhānaṃ, utusamuṭṭhānaṃ, atiññasaṭṭhānaṃ ekaṃ bhavaṃ-paccayā, tayo bhavā byākatamahabhūte-paccayā ghatatarūpaṃ, uppādārūpaṃ. Utupaccayā kiriyā byākatakkhandhā. Abyākatadhammapaccayā kusaladhammā, veghanā vipākapaccayā utupaccayā kusalakhandhā. Vipākaṃ ṭhapetvā sabbattha vittharetabbaṃ. Abyākatadhammapaccayā abyākatadhammā, veghanā āhārapaccayā nāyasariyapaccayā nāsārapaccayā byākatasaṅkāyānampaccayā cakkhuviññāṇaṃ, byākatakkāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ. Na jāne idaṃ nānākaraṇaṃ. Nāmakapaccayā saṅkāyānampaccayā cakkhuviññāṇaṃ, byākatakkāyāyatanampaccayā kāyaviññāṇaṃ. Utupaccayā ahetukavipākā byākatamakiriyā byākatakkhandhā. Nāmake idaṃ nānākaraṇaṃ. Avasesaṃ yathā parisāvāre paccanīyaṃ, evaṃ vittharetabbaṃ. Na sampayuttapaccayā, na vippayuttapaccayā, nānābhippaccayā kusaladhammapaccayā abyākatadhammo veghanā vigatakapaccayā kusale khandhepaccayā samuṭṭhānaṃ rūpaṃ, yathā parisāvāre, evaṃ vittharetabbaṃ. Paccayapaccanīyaṃ. Kiñca vārāhasuttaṃ. Na hetupaccayā sattānāya ārammaṇepi ca, na adhipatiyā sattākārassa, na anantarepi ca, na samanantarepi ca, na aññamaññepi ca, na upadissayepi ca, na purejāte sattā, na pacchājāte sattākārassa, na āsavane sattākārassa, na kamme sattā, na vipāke sattākārassa, na āre ekaṃ, na ire ekaṃ, na jāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayuttepi ca, na vippayutte tīṇi, no tatiyaṃpi ca, no vigatepi ca. Na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ, na adhipatiyā sattānāya anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ, na upadissaye ekaṃ, na purejāte dve, na pacchājāte cattāri, na āsavane cattāri, na kamme ekaṃ, na vipāke cattāri, na āre ekaṃ, na ire ekaṃ, na jāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, na vippayutte dve, no tatiyā ekaṃ, no vigate ekaṃ. Na hetupaccayā, na ārammaṇapaccayā, na adhipatiyā ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, sabbattha ekaṃ, no tatiyā ekaṃ, no vigate ekaṃ, byākataṃ. Na ārammaṇapaccayā, na hetuyā ekaṃ, na adhipatiyapi ca, na anantarepi ca, na samanantarepi ca, na aññamaññepi ca, na upadissayepi ca, na purejātepi ca, na pacchājātepi ca, na āsavanepi ca, na kamme ekaṃ, na vipākepi ca, na āre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayuttepi ca, na vippayutte ekaṃ, no tatiyāpi ca, no vigatepi ca. Na ārammaṇapaccayā, na hetupaccayā, na adhipatiyā ekaṃ, byākataṃ, no vigate ekaṃ, byākataṃ. Na adhipatipaccayā, na hetupaccayā sattānāya ārammaṇepi ca, na anantarepi ca, na samanantarepi ca, na aññamaññepi ca, na upadissayepi ca, na purejāte sattā, na pacchājāte sattākārassa, na āsavane sattākārassa, na kamme sattā, na vipāke sattākārassa, na āre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayuttepi ca, na vippayutte tīṇi, no tatiyāpi ca, no vigatepi ca. Na adhipatipaccayā, na hetupaccayā, na ārammaṇe ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ, na upadissaye ekaṃ, na purejāte dve, na pacchājāte cattāri, na āsavane cattāri, na kamme ekaṃ, na vipāke cattāri, na āre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, na vippayutte dve, no tatiyā ekaṃ, no vigate ekaṃ. Na adhipatipaccayā, na hetupaccayā, na ārammaṇapaccayā, na anantare ekaṃ, sabbattha ekaṃ, byākataṃ. Na anantarapaccayā, na samanantarapaccayā, na aññamaññapaccayā, na upadissayapaccayā, na ārammaṇapaccayā, sarisaṃ.